Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ Гуырдзыстонмӕ уӕлдӕфон транспорт рӕстӕгмӕ нал тӕхдзӕн. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт нӕ бӕстӕйы президент бафыста дыууын фыццӕгӕм июны адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы бонты Тбилисийы кӕй ис змӕстытӕ. Адӕм домынц Гуырдзыстоны мидхъуыддӕгты министры йӕ бартӕй суӕгъд кӕнын. Митингы тыххӕй йӕ куыст ныууагъта Гуырдзыстоны парламенты сӕрдар Ираклий Кобахидзе. Змӕстытӕ райдыдтой Гуырдзыстонмӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы минӕвӕрттӕ куы ссыдысты, уый фӕстӕ. Владимир Путин цы гӕххӕтт бафыста, уый фенӕн ис Кремлы официалон сайты. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ, ӕстӕм июлӕй нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн уӕлдӕфон транспортӕй Гуырдзыстонмӕ ацӕуыны бар нӕ уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма Владимир Путины туристон оператортӕн бауынаффӕ кодта, цӕмӕй путевкӕтӕ Гуырдзыстонмӕ ма уӕй кӕной. Хицауадӕн та радта ахӕм хӕслӕвӕрд, Гуырдзыстонӕй уӕрӕсейӕгты ӕнӕфыдбылызӕй ӕстӕм июльмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ куыд рыздӕхой. Ӕмӕ ма абон, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Тбилисийы змӕстыты рӕстӕг телеканал «Россия-24» сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ хъыгдард баййӕфтой. Се нӕниздзинадӕн тӕссаг ницы у, фӕлӕ сын митинджы архайджытӕ сӕ кусӕнгӕрзтӕ байсынмӕ хъавыдысты. Сӕ фарс чи рахӕца уӕрӕсейаг журналисттӕн, ахӕмтӕ разынд ӕмӕ уыдоны руаджы ӕнӕфыдбылызӕй баззадысты не мкусджытӕ. Ӕмӕ ма уын зӕгъдзыстӕм, Арвыкомы фӕндаг кӕй кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Арӕнхъахъхъӕнджыты управленийы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы хӕдтулгӕтӕн цӕндтӕ нӕй.